Sentru Lojístika Nasionál iha kuarta ne'e halo intervensaun foos ba komunidade sira iha suku Sabuli, postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili. Foos ho marka MTC ho kilograma 25 ne'e, governu liuhusi SLN fa'an ba komunidade ho dolar amerikanu 12 pontu sentavus 50. Prezidente Sentru Lojístika Nasionál, António de Araújo Soares, hateten, objetivu husi polítika governu ba intervensaun foos iha merkadu ne'e, hodi responde ba presu foos ne'ebé daudaun ne'e kontinua aas iha merkadu. Ne'e intervensaun ne'e governu presiza halo, tanba ita hatene iha flutuasaun de presu iha merkadu, liuliu ba foos, tanba ida-ne'e maka ita SLN rasik iha nia knaar ida, oinsá atu halo intervensaun ba iha merkadu liuliu atu estabiliza presu. Tanba ne'e maka iha tinan kotuk, ita halo ona ba munisípiu hotu, ohin iha Dili nian, ita iha Metinaro, ita fó prioridade. Ida-ne'e liga ho nia presu liuliu iha foos ne'e mak sa'e de'it maka'as, entaun governu iha devér tomak atu halo be intervensaun. Iha tinan 2024 liubá, nia dehan SLN halo ona intervensaun foos ba komunidade sira iha munisípiu sira, inklui RAEOA, no falta de'it maka munisípiu Dili. Sin, sin, intervensaun ne'e depende iha ita halo estimasaun. Ba daudaun ne'e ita husu tan akizisaun ida ho 1300 para ver se nia bele to'o iha saida mak ohin ami husu ne'e, bele to'o iha 3000 ne'e. SLN iha armazén rua, ida lokaliza iha Bebora, Dili, no armazén boot liu maka lokaliza iha suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, hodi rai no asegura estoke foos importasaun no produtu lokál hodi halo intervensaun ba merkadu. Sin, estoke ikus liu ne'e iha foos be lokál ne'e iha 600, 600 e tal, iha foos importadu ne'e iha 2800, se ohin hasai tan por volta 30 ne'e nia, ita redús de'it husi 2800 ne'e. Iha fatin hanesan, xefe suku Sabuli, postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili, Agus da Costa Oliveira dehan SLN nia intervensaun foos ba suku ne'e importante, tanba daudaun ne'e komunidade sira la iha kbiit atu sosa foos iha merkadu ne'ebé folin kontinua sa'e. Konfirma kona-ba foos ne'ebé mak lori mai iha suku Sabuli, tanba iha ne'e ho nia folin nia presu ne'ebé mak baratu, ita haree 12,50 sen kada saka ida. Iha ne'e asesu ba uma-kain ka ou komunidade ne'ebé sosa ne'e, iha ne'e ami la foti tuir uma-kain tanba iha ne'e tuir de'it sira-nia kbiit. Ne'ebé haruka ba aldeia sira, depende ba iha ne'ebé nia osan. Ne'ebé nia mai sosa ne'e tuir nia osan ne'ebé iha nia hodi mai sosa. Se ita bá hatete tuir uma-kain dala ruma iha ne'e Metinaro, tanba ema iha ne'e moris agrikultura hotu. Tuir nia, komunidade suku Sabuli maioria servisu hanesan agrikultór, hodi halo to'os no peskas. Tanba ne'e ho intervensaun foos husi SLN ne'e sei hakmaan komunidade sira-nia nesesidades bázika. Sin, ha'u hanoin kona-ba agora rai udan hanesan ne'e, hanesan komunidade iha Metinaro, hanesan ema ne'ebé agrikultura, mas ho foos ne'ebé mak husi governu oferese ona mai iha suku ida-ne'e, ho folin ne'ebé mak nia presu baratu, entaun komunidade sira orgullu ou kontente tebes. Entretantu, tuir planu, SLN sei halo mós intervensaun foos ba suku seluk iha munisípiu Dili, inklui Ataúro iha semana oin.